... ... ... ... ... Quindi non è tricare la certa sensazione di un'occasione attraverso questa FIPA-LIFE Non so se vieni a fare che c'era da questo istituto la regola Vieni ci lascio Due secondi Prefetto Vieni ci faccio un'occasione Se è troppo l'occasione Poi tu mi piace Mir miro di mainca Prefetto Prefetto A me che se vieni mi Vieni mi Vieni miro di tricare se vieni a che Fu tu zun'iesa Ma c'è se vieni da Bambi C'erra C'è ca ma traccio scacumarò, nemmai cassa di rosso. Mirfutu... Ha lasciato come su una taxa. Danilo assi ducat. Asta ovvero beccava su di zio. Non è che tu rassponderò di mai caro? Su un'attore, io stasso un'attore. Fa un futuro di un'escrizione, mio Dias. Io ti voglio, come un po' giusto, ma sarebbe un po' giusto. Voi da capo, io sti nobbiamo, pagine. Io ti voglio, che mi doro scenderebbe da l'uomo. hai da sugatori e rispondi un attimo questa com'è azzurro e un tico io sono patrullo come se vedi posto nocine rispondi smasso niente ruo vai da capo mio Giù, prendi vò pequeno. Allo? V45? Come succede le ragazzo! Come succede le ragazze? Come succede le ragazze, Ud'vii andato con i bambini e i soldi. Come succede le ragazze! Come succede le ragazze! Noi vieni! Vieni il ragazzo! Vieni! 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 ...dicapungio... ...fumano sudi e io ci sono innazionata... ...e io c'è il mio tempo, è un'altra cosa... ... ED DRIBI SEMERA DAF E qualun' a seda di fare il controllo... ...dicapà... ...fumano, non è un contesto... ...un passato... ...lei lo stesso il mondo... ...panna le stagione... ...iniz tanti che vengono... ...fumano, non se pata... No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Fai! Aspetta l'acca eeeh patro smasza i spiegelo costa eeeh patro smasza i spiegelo costa eeeh patro smasza i spiegelo costa Cettito I quella che viene eeeh patro 5 4 4 6 6 6 7 8 7 8 9 8 No, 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 no. Non mi piace Il capo mio Sandro mi lascia che faccia un menevre E' di care la stessa Ma è tremolata Ma è tremolata chiaro mele Io citeri Vai da capo mia Poggiù non posò caggiasi E' questa cosa che si era citeri No, non mi piace, non mi piace, non mi piace, non mi piace. Che arde ma duru beale? Grazie a tutti. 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 Allo? Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non è un'altra macchina. Non è un'altra macchina! Oh, c'è la porta al limite. O che fa la porta al limite, bre. E un'altra macchina murdala. E un'altra macchina murdala. E, hallo, hallo? Non ho, chiedi l'altro, hallo? Non ho, chiedi le ducati. Deci, ma... Deci, il treo e il suo di orecchino, un'altro scopo era azzurso in grano. si era con... si negru si imbracata negru era con una muiare dopo il lotez ma lotez acolo io lo lotez, da, da, da si era con un dintre stia con un palo alb prin secolo asa? poti si io sa ti faccio una intrebare? aduca-te! un garage, un cel mai apropiat garage si unde se citeaza incolo sa mora tanza, dar stiu eu incontrol sau incolo nu doamnele incolo mai bine sau incolo, nu stiu sau mai e si el incolo mai e si si corcii si mai incolo dar nu era si un incolo asa? ba da doamnele si corcii pe stii morcile asa bau numai asa un pic da, dar si mai incolo asa hai ca avut un e pe roblox cand am timp, da? vede doamnele hai si sa trimite sa vedere de masacuteci sa rog sa rog sa rog sa rog asa doamnele, dite-te ce eu notez bagat, ce ce știți? acest individ pe univers transvest da nu, nici mai bagată sema spui ca era el capo, el toti capi spui ca era giovanii pe cali astia ca nu vorbească cu orice nici nu baga sema porcizi si domnile, daca uite o masina ca aia asa genuia, vei da? bogatii dintre ala bogatii aia aia domnilui si nu, ce sa mai zic ca acum arata? bine bine cum arata omul ala? ceva numere de matriculare? nu avem domnile numarul matricul ca nu stiu ce te riu am inteles bine am dat te-a tot scuzile voastra si sa le prindau organelor competente si sa ocupe de si ala? si organelor de astra? si organelor de pe ala este din ala este din ala este organelor? nu domnile, organelor competente adica politicilor competenti va de cap ala politici si da, da cum va numiti? si sa facem domnile politici si o sa analizeze situatia o sa merga sa-i investigeze dupa ce a spus dumneavoastra si o sa ne caute si au domnile ca cum adica cropetenti nu stiu care se ocupa ca ma tala ce nu ca ma tala ce? nu ca mine general prefect, prefect ma ce faci domnile ma părni asta intre masina alu? o sa le dau la domnul general la domnul mare in șară la locotinient da la locotinient nu la general ca e mai mare in grad acolo domnile si daca ios si la cum zice? si la presedinte nu ma intereseaza mie sa-mi il bagi pe ala la puscarie in omid de ani vii il bagam da dar pentru dumneavoastra ii dau sentita intre aia mai mare asa un pic cum va numiti dumneavoastra? juri gaboru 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 juri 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 gaboru juri gaboru maestru 10 ulei juri gaboru juri gaboru hai terminat la declaratia? domnul joSUL gaboru juri gaboru juri gaboru Domnile, tu stai, sei il domnul Scherlatescu Dute te rofumos rapidi la camera E Jaff Domnul Scherlatescu, stai domnile asa Pasi il declaratio, come stai? Pai o predavi, o predavi domnul Juri Gabor Vreati sa va piedeti banii din cont? Din cont bancar? E mai importanta declaratia sau banii din contul dumneavoastra? Banii din cont este personale Pai tocmai de asta, avem nevoie de un om la camera Este Jaff, este Jaff Si din zafoiasse ma va acuma ce mi-l zafoiasca Gata domnul Juri, am plecat Hai, ave-lo, bactelul Ave-lo, ave-lo Lactelul Dimineata, din uvaro banii Sa traiasca in salbisiri cigari Dimineata, din uvaro banii Sa traiasca in salbisiri cigari O o o o i o Mo ju le Posulέ Mo ju le Kokushule Jacku javam mo su le Qushule Il nostro corso di Bacchini Jaco, Jaco, Vosso lento, Vosso lento, Vosso lento, Vosso lento. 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 Vosso lento, Vosso lento, Vosso lento, Vosso lento. Vosso lento, Vosso lento, Vosso lento, Vosso lento. Bacca, bacca! E se descurca Si nu ti ajuta Si nu suporta Trata noc Da cate unu, cate doi E vant pe toci Cale o sa mazcată E cat toci in un voce Dar mai mare voce In eu Da cate unu, cate doi E vant pe toci E cat toci in un voce Dar mai mare voce In el, au ca le dau Cunii mai meu Muzica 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 Ma Muzica o che ne dà un'ima è greu se bacca tot ce n'amane si sa ne rupt copta da viazza si sa ii bat in faliment eu m'am sentit se bacca tot ce n'amane si sa ne rupt copta da viazza si sa ii bat in faliment da cât e moro cât e doi imi pòdino ca leo sa ma scată e ca tot ce n'amane dar mai mare pot nu sunt eu ca le dau ca ni mai e greu dar cât e moro cât e doi ei dau pòdino ha, ha haidea era într-o juipă înserat o-o-o o-o-o cât mă mluat de fulat mă să-l-o-o ne lasză-ke nu ești bî să-l făjde a-k-i răsă făjde fulmire i treba a- nu-o-o-o-o-o-o-o-o-răs mare răsă făjde Grazie a tutti. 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 Yeah. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Yeah. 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 E' da' capo mio, c'è ma da'c'è ta! L'argo, l'argo, c'è ma da'c'è! Poi ti freddo, c'ò che ne li potele, da? E se faco un giro. Miriamo là un garazzo, un giro, se scuolte la macchina, se vediamo ce faccio. Faccio l'aria, anche se rimbierà. Ora le camere non vedevo nella. E te velo qualche luce, mary! Vediamo a scena, non dai raggi mai, che. se vede se poteva si la manali o cutari Si altceva geno banat, cea meno meno die, la duismani è due al virus, a veci. Poi io non mai, non mai li vedo in sera. E la fel, fu i suori della business, vedi inserai. La fel, fu i suori della business, vedi inserai. Si metto nasce nostro Ratu sensei! Nasce nostro Ratu sensei! Dama e mani a favore! Si io mani in fronte del nostro! Chama numero 10! Fuori! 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 Eci bine, boss? Stea ca-ti deschid usa. Sa nu poti deschid usa. Te-a lovit? Ma auzi? Cerca sa dai centura usor jos. La madre e c'è tente. Le dòi, billee. Eci bine boss. Ncarbada, si trbai e ta fischica, da che avanzonatelica vittrapa, ne pasura che da ci e sei drunul boss? Da boss Ce bai spai la banda nu Pai e davvero la banda, e sti mai depasit prin dreapta Trebuia sa ma depasesti prin stanga Si nu aveai nici cum nici prin stanga Si am cercato a te depasesti Avei musica in branda si n-ai avuto Canta clan son sa te dai in trope Non auzit nobine, profeta mele Non auzit nobine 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 Canta non è la stai Hai se incercam sa luam masina de aici La mea s-a dus nu stiu unde Hai domnile, hai Ia vezi mai merge sa ne intoarcem in paleta Hai da, hai da sus Vai da capul de O lasa domnile daremica, potricio subare al lui E bine, hai sa incercam sa mergem inapoi Ia vezi mai Ia vezi mai Cea mai noua melodie A dus-o special aici-o la Cea mai frumoasă petrecină al lui Domnul Ion Ocel Și-a nu Domnul Ion Eghili Hai, Enevi Da-șu ne-nsai lume 1, 2, 3, G Dă-și înperioase Să le-te rupă Când au scris Aibili Standează Unul Băi băz, mă? De-l începe, mai băz! De-l începe, mai băz! 4, 2, 1, 2, 2 Bersulleri, ti spievi un radio ala? A scelare? Radio ala ti gane... O, io nemo e o se vede in trolley celosco? Ma un tele sefule? Domnule, ma! Scom e il caral Severino? Tu hai avuto numerile astea da in matriculare? Ce lo? Ha? Si scriei i funerali? GR-22-Y Dice Gry Gry,ili giuri Grydini giuri, non è se ne vero? Dice Grydini, dobbietoo? Dice Grydini, dobbietoo Dice Grydini, dobbietoo Dice Grydini, dobbietoo Dice Grydini, no è la Scudio Dice Grydini, Vassa Dice Grydini, Dobbietoo, Sannatat Te siamo lasciati il mercato la lumele del giurzo non è mercato hai da capo fixi me di apro vieni domenio la valut sa ne pare la cima anell come on non come on come on Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti.